Halo, selamat pagi, siang, sore bosku. Kembali lagi bersama saya Susanto Sasikil. Dan pada siang hari ini saya dapat bannya yang akan direparasi bosku. Ini dia bocornya, bocor di samping ya. Ini tembus bosku. Untuk ukurannya ini ukuran 1000 ya bosku. Ban kawat. Ketebalannya masih lumayan, sangat tebal. Oke, ini sebentar kita akan hot press dulu luar dalam. Setelah itu di dalamnya kita akan lapisi patch dengan yang ukuran CRP42. Oke, disimak terus ya videonya bosku. Oke bosku, kita masuk ke tahap pengerokan. Kita kerok bagian luar dan bagian dalamnya ya. Setelah itu kita jahit. Dan saya menggunakan tali Kevlar untuk menjahitnya. Setelah kita jahit, jangan lupa kita bersihkan sisa-sisa kerokannya ya. Kemudian kita taruh lem hitamnya. Oke, ini lem hitamnya ya, kita taruh. Setelah lem hitamnya agak kering, langsung saja kita tempelkan karetnya ya bosku. Kemudian kita panaskan kurang lebih 1,5 jam bosku. Oke, ini dia pemanasnya ya bosku. Ini pemanas listrik 2 tungku atas bawah dan menggunakan matras luar dalam. Oke, ini setelah 1,5 jam bosku, kita akan buka, kita lihat hasilnya. Oke, ini dia hasilnya setelah di hot press bagian luar dan bagian dalamnya. Kemudian kita akan memasang partsnya ya. Yang saya gunakan adalah Bespas CRP42. Oke, sebelum dipasang kita buat malnya dulu ya. Kemudian kita kerok lagi menggunakan mata kerok yang agak halus. Dan setelah kita kerok, jangan lupa kita bersihkan sisa-sisa kerokannya. Dan setelah itu kita taruh lemnya. Ini saya menggunakan lemnya yang merek Bespas juga ya bosku. Setelah kita taruh merata lemnya, kita diamkan sampai agak kering sedikit. Setelah itu langsung saja kita pasang partsnya. Oke, setelah lemnya agak kering, langsung saja kita pasang partsnya bosku. Kemudian kita ratakan. Dan setelah itu akan saya pasang di pelek dan diisi angin supaya partsnya ini merekat dengan sempurna ya bosku.
Oke, ini setelah kita pasang di pelek ya bosku, dan kita akan isi angin 150. Oke, ini dia bosku hasilnya setelah diisi angin. Ini kita isi angin 150 aja ya bosku. Oke bosku, sekian videonya bosku. Terima kasih. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe.